Ore kolob dil lotkaiya tákite manúic íba sóiyi din mozin soloiya yó uá no foribó né, sóiyi nomás foroiya yó uá no foribó né, eéñte mosídot ziraito zaban gilé óibo né? Ar duwá manúic, tin nombor Allar sábab maze óibo de hácoror din, ar duwá manúic tahábbá filláhe, yaáni Allar waste muhábbot gore. Allare honikka sóiyi gorí mane dóile, híbare ubáye, ibáre íbaye deéi fare. Atikka zodi ekkán guná goijjé dóile, hé andaza abbar deéi no fare, yián tuñí guná goijjó. En hoói fare. Allah razi óde ham goijjé, yíanolla bóli muhábbot goijjé, Allah naraz óde ham goijjé, yíanolla dawot diyé, mani dóile muhábbot goijjé, no mane dóile hé andaza íbar loi guccá bezar táke. Endilla duwa manúic, iín ó hácoror din Allar sábab maze óibo. Ar Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hás goríyore aijja añára, añárar húzurottún zaniyum de ki hoódde gile hók insáfor babote. Kuran edde hádisor maze hondilla hondilla gorí de insáf ókkolor babote hoiyé hoódde jiníc ínoré kúlasa bábe añára añárar húzurottún zaniyum. Toi añárar húzurot asé, añáráre cúndor gorí buzái dibo bóli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, beci zoruri sual goijjé. Añára Rohingya koum, Rohingya zati, añára gór harái, tor harái, azadi harái, ze dukkót foijjí, ze jiníccán añárar sorkarottú adde, añárar loi dórmo forok, zat forok, rosom forok, kalcar forok, koumor torfóttu añárar uore foijjé, musibot aiccé, yíanor sombonde añár báiye sual goijjé. Hás gorí Rohingya koum, onora e sifot yián nizor bútore aníbolla cesta goró. Dor dar dottú uçá foré. Dolile dottú uçá foré. Dar yián baáttu aníyore dor maze bazai dite no. Ze adol insáfor sombonde mastor sábe añáttun sual goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Suraye Nahalor e ayattu asé. Becók Allah taalaye insáfore, bálai gorónnanoré fosón goré, ar egana ókkolóre kessú dibálla hókum gorér. Allah taalaye aró uggwá ayator maze Suraye Hujuratot hoiyé, وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Insáf goró, insáf goróiya ókkolóre Allaye ador goré. Insáf mani yiántun duwá maincé hoijja diyé, duwá maincé ekzone ekzonor uore elzam diyé. Tarár dormiyanot zendilla mone hoiyé endilla gorí ekkán faisala gorí don, íba no insáf. Ítara duní zonor halotoré fusár gorí, asami zibá asé íbattú yó karguzari beggín loi, foriyadittú yó loi, sóiyi góbattún hotágin fusár goríyoré zeén zeén gorí gorá foré, Kuran mutabek, Islamor córiyotor mutabek, Hén gorí fáisala gorí do. Héne duwá maincé hoijja diyé, ene aññí ekkán kúic hára mikká gorí ham gorí dilam. E bisar hoiyé dé no ibá, e insaf hoiyé dé no. Hókolaré hók fai don, hókolar hók thikai don. Zene misá elzam di honikka loi zai no fare fán, yáto honikkaye bol gorí, hono hol gorí ar zonor hók loi no fare fán, loileyo firai loi di faron, yiánore hoó de insaf. Insaf fosón goróya, insaf gorí doya beggúnoré Allah taalaye ador goré. Toi duwá maincór mamela, afosor maijé mamela óiye, héçe insaf gorón zeén asé, nizor loiyó hodin insaf asé. Nizor loi nize, nize asami, nize foriyadi. Kuran Córif ayat, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا، اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Hácoror din áte, thénge, nake, hane, héndilla ze zobinor uore táiyore guná goijjé zobin yíane, mohúlukor bútore ze jiníc ane deikké yíane, guná goróyalla gobá dibo hoódde, yiántu buzá zadde, manúic hoóde híin ó ekzon ói baade yó, íba íballa asami, íba íballa foriyadi óit fare. Zeéne Allah nafosón goré de ham honikkaye goijjé, yíanolla híbar aza o juwareye íbar ulda gobá dibo. Hácoror din. Tóile zeén hácoror din gobá dibo, yá yó aza o juware ziíne gobá dibo. Héndilla zobine yó تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Zobine yó nizor uore hone ki goijjé, hone ki goijjé, híin kiyamotor din gobá dibo hoódde, yiántu buzá foribó de, gobá hédin dibo de, yián ítarattú etodin monot táibo de none. Tóile buzá de yá yó ítara lotalot óiye de, yá loti yíanoré monot raikké. Ítarattú gom nolar, yián oboddac óiye. Ei hísafe yíanor mesal hísafe Kuran Córifor ayator maijé ekkán kaida hísafe só. وإذا قلتم فاعدلوا. Muke honó hotá hoilé nizor hotá nize hoór, waaz goró, nosiyot goró, oinno honó hóbor akbar hoité, mane, keén goró? فاعدلوا, insáf goijjó honó hotá hoilé. Beinsáfi honó hotá nohoiyó, hók gorí hoiyó hotáre. ولو كان ذا قربى, éilla gobá dor ar zonor cánor maijé. Eçe yó hók hán hoiyé insáf gorí, insáf goijjó, insáforé riayot goijjó. Zodiyó egana ók, yían eganar ulda óile udda, tuáñrttú óddan hoó foribó. Te zubanorttú yó guná zeén asé, átottú, nakottú, théngottú yó guná asé. Hádis Córifot asé de, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Eçe átor hotá yó aiccé. Toi átor de zubanor hotá ailé guñça gar hotá aiccé fán. Yar baade Kuran Córifor maijé aró zagat aiccé, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Becók Allaye tuáñráre hókum gorédde, amanotor jinis ókkol, zar jinis taré óde óde do, éçe beinsáfi nogoijjó, zeén tuáñr hañsé amanot diyé, eén tuñí ítar hañsé amanot yían rakó, ítare adai goró. Ar maincór afosor maijé zodi maincé maincé honó hoijja hondhol obonoti óile, héçe zodi tuñí fáisala goró de óile, insáfor sáñte fáisala goríba, adolor sáñte fáisala goríba, nainsáfi honó ek kuloré, honó ekzonoré zulúm nogoríba, eén asé. Toi musúlman hoité íbattú kitábor insáf táibo, zattú insáf nái, íte musúlman no. Toi dóro, beinsáfi oinno kiyé goijjé dé yíanor añára hodún ahózari gorír, guñça duniyairé zanair. Bormaye añáráre jenosaid goijjé, ín gorí gorí aiyér dé jenosaid hoóñtte lóti, 1942 or uddá boóut age lóti, héilla gorí gorí aiyér, Moge gorér, ílla gorát asé. Toi e foijjonto héndilla Mog Bormar dalali gorí gorí, Mog Bormar képpoi gorí goríyoré, Ruáingga koumor uore, Ruáingga koumor fuasá torfóttu hodún kómota ola óiye dé, hítara yó itaráre foicá hamai di, tarár kómota thíkaibálla, Allaré naraz gorí, Allar ducconoré razi goríbálla zulúm askar goijjé, beggín miyaiyóre añára e zagar maze thóri nofarí. Héttu kessú manúic e zagat aiyóre yó keén keén gorí kómota tuai dóriyoré ze zulúm ín gorér, hé, ete sádaron hotá loi, ete hé durór maze modorosát góliyóre, sída sáda alem ulamar uore át tuli baade yó, héndilla manúic kómota ola éilla maincór hañsé bisargán gilé bisargán nofar. Nizor ekkán cátto loiyóre, hodún gúc muc hái, hé durór maze urai di féler, nainsáfi gorér. Te yíanor maáni ki? Musúlman noó de eri. Te añára oinno kiyé zulúm goillé ínoré zulúm bóli hoi, ínolla baáre bisar di. Añára añáráre zodi zulúm gorí de óile, yíanoré kiyá fosón gorí? Hé hísabe zaiyóre añárár bisar dur ói giyói, añárár bisar Allah taalaye óibar rasta gorí noder. Kiyá? Doo inor dar silor maze dholile nouçér. Door dar doottú uça foribó, baáttu 100 taka aníyore bazai dede no. Insáf ze tará tuair añára, añárár bútore zodi insáf no tákile, añára ar mikáttu insáf faiyum né? Accá. Toi yar baade areggúa hádis córif Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "إن المقسطين عند الله على منابر من نور." Ze tará niki afosor maze insáf goille, adolor sáñte gore, kanun mutabek zar hók te fa fán, zar hók tará tá fán gorí gore, ezzonor gín ezzonor hañsé no fara fán. Héilla zai zulúm goijjé de ói táile, zaleme sáza fa fán, mozlume bisar fa fán gorí ódode gorí gore. Ítara Allar torfóttu nuror memboror uore óibo. Ítarar mani cán cókot óibo. الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. Sóhi Muslimor maze asé hádis ibá. Ze tará nizor fáisala ókkolor maze, nizor beçi fuaindór bútore, mane, ar ze tará hítarar hókumotor tollua óiyore asé, hítarar eçe adol insáf ódodi gore. Aijja beçiaindór honó bisar nái, beçiaindór uore zedún zulúm, zedún íbar uore has hormor bar bozza, baade ar íbar uore aró dhoilla dhoilla hodún zulúm, boro góttu fuaniyan aní dibálla bóliyore, baade aní di no faile íbar loi mukkala, íbar uore zulúm, hobar telak der unnái, yar baade hondilla hosara zindigi gorer telak di diyore, ín beggín zulúm. Toi e hotalla bóliyore, añárar musúlman, musúlman thikite íbattú zulúm no gora foribó, insáf táka foribó, nizor loi insáf, Allar loi insáf, nizor areggúa báiyor loi, insán loiyóre insáf. Honó musúlman zodi fáisala goróiya, Héndilla musolman edde kaferor afosot faisala gorer. Kafer íba hókkor uore dóile íbar íkka faisala diya foribó dóde. Musolman hókkor uore dóile íkka faisala diya foribó. Kafer nahók óile nahók hoó foribó. Musolman nahók dóile íba nahók hoi faisala diya foribó. Añárar Islamor maze torofdari nai, hókkor torofdari asé de, nahókor beinsafir torofdari añárattú Islamor maze nai. Hádis corifor maze asé, hát kisimma maincóre Allah taalaye zedin honó jinisor sába nai, Allar sába baade, tar sába dibo buli hoódde, uggúa óilde insaf goróinna hákem, badcá. Insaf asé de imam. Uggúa óilde ói zuwan, zibá Allah taalar ebadotor maze gura 7 bosór óite loiyóre nuwás fori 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 zuwan óiye. Zuwanottú atbaiccá óiye, atbaiccáttu buro óiye. Endilla gorí aiccé de zuwan íba. Zuwan hále maincóttu hokto kisimma gunar takaza táke. Ar mane ar zonor uore zitibolla, nahók zitibolla guccá táke. Héndilla sur goríbar, dhañti goríbar, zuwa kélaibar, dhoilla guná goríbar, hás gorí zena goríbar, hoto kisimma ki táke. Takaza táke, ín beggúnore dabiyóre, Allar ikká saiyóre zuwan íba Allar ebadot gorí gorí gunáttu basi basiyóre, íba zodi zuwan óiyóre bura óiye dóile, híba Allar sáyat maze óibo. Ar omanúiccúa zibár dil hámica mosíd loi taalluk, azan hoóñtte dibo, azan der né honó, azan di féille né honó, asórottú óiye né honó, ílla fusár gorát táke. Honó mela cóba maincór thalor maze gilé azan fúnano dade zaga. Yáto gúme dóijje, zuijje, tuijje, more ekkána gorí, azan dile dhahai dis héen hoó. Héndilla asé uggúa manúic, zibár dil hámica mosíd loiyóre taalluk táke, mosídor ikká diyan táke. Aziya añára hodún manúic, hodún zuwan guná gorér só. Tuwó uggúa zodi nuwás foillé yó, gom gorí áte sailé nuwás san sóiyi yó noó, ene foredde sóiyi noó. Golot, kerat golot, ozu golot, gusól golot, beggín golot. Mosola mosoli sára forer. Héndilla boóut din sól óiya fathíre dehá zadde din sólor bóli hoó, háleke íba, íbar din sóli no fare. Kuran Córif golot fori nuwás forer. Kalma la ilaha illallar maanare golot gorí félaiye. Uluhiyotor maanattú rububiyotor maana niye goi. Kalma íbar loi nobi ókkole fiça háiye, musolmane aijjó fiça hár. Hítara kalma íbar maani goitté, kalma íba foillé kafer bezar no de, kafer loi honó ulda no de, e lainot zai forer. Kalma íbar e lainot zai maani boyan gorer. Héndilla yó thal gorí manúic ókkol asé. Kolob dil lotkáiya tákite manúic íba sóiyi din mozin soloiya yó uá no foribó né, sóiyi nuwás foroiya yó uá no foribó né, eéñte mosídot ziraito zaban gilé óibo né. Ar duwá manúic, tin nombor Allar sába maze óibo de hácoror din, ar duwá manúic tahabba fillahe, yaáni Allar waste muhábbot gore. Allare honikka sóiyi gorí mane dóile, híbare ubáye, ibáre íbaye dei fare. Atikka zodi ekkán guná goijjé dóile, hé andaza abbar dei no fare, yián tuñí guná goijjó. En hoi fare. Allah razi óde ham goijjé, yíanolla bóli muhábbot goijjé, Allah naraz óde ham goijjé, yíanolla dawot diyé, mani ne dóile muhábbot goijjé, no mane dóile hé andaza íbar loi guccá bezar táke. Endilla duwa manúic, iín ó hácoror din Allar sábar maze óibo. Ar uggúa manúic óilde, ó manúic zibáre uggúa maiyafuaye íbar loi zena goríbolla, fúkfak goríbolla, zeén zeén gorá foré, héen goríbolla dhaikké, fúañti hamot zaibar cómot dháke táibolla, hotá hoi hoi zaibolla dhaikké. Toi éçe ar honikka zata mansab, íbare yíanottú honikka rukó óiya nái. E maiyafua híngga gorólla en hoóiya nái. Uitattu yó dhora noforer, ibálla matilé kiyé kessú hoibó bolla, héen no. Éçe hé himmot gorí goróiya honikka nái. Héen azadir sáñte mortuwáye maiyafuaré faiyé dé héçe. Maiyafuar torfóttu fúñzi fúñzi ítare dhaker dé. Hotá hoibálla ba ar kessúlla. Hé zagar maze keén goijjé, ar maiyafua cúndor, mane awasó gom, cúndor candor. Toi ite ki hoiyé, no, tor za tui za, tor táka tuiták, añár táka aññí táki. Kiyólla tui loi aññí loi maton de hácaikka gorón, hotá hoón jaiz nái. En hoiyóre zuab de félaiyé de, e manúic íba yó hácoror din Allar sábar maze óibo. Ar uggúa manúic zibáye sódka goijjé dé, sódka háirat goré maincóre, diya túa goré. Endilla gorí de dé, den áte der, baáñ áte hoói no farer. Mot kotá, hóbor goríyoré no de. En ehélasor sáñte de. Ar loiya zibá asé, íba zodi cáista manúic óile, ekká hórat tórat loi bolla maincór, nizottú aró nizor takar maincé át thainte. Yáto eéni ar hórat tórat hoóde híin maincé córma, toó hári no faitte lo. Yían saáiyoré ubáttu dilot yían ó no táa fán. Engoríyoré zodi dedde óile manúic íba yó Allar sábab maze óibo. Ar uggúa manúic zibá néki híbar gá íba, híbar gá íba ga ga. Hone dekér no dekér, hone hóbor nái, híbar gá íba ga ga, Allar dhor, Allar acá, Allar dhor, Allar acá loi loi, Allar hañsé de asé kiré handi handi táke, mone mone zikir goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honotót ki zikir diyé, ar amotót goríbar de zikir ókkol diyé, híin goré. Uggúa salam dibar somot, añára de salamor rosom di de, salam ibá uggúa boro ebadot, salam dibar somot maze Allattún rahámot, cánti, borkot híin ar uggúa báiyolla magi dedde, ar hodún maincólla magi dedde. Yían ekkán Allar ebadot hísabe diloré norom gorí, lasá asá gorí salam diya foré. Toi endilla salam der, oinno zikir gorér, nuáz foitto sar, azanor juab der, dhoilla dhoilla Kuran telawot gorér, endilla íbar gá íba, íbar gá íba, dhake manúic toóuk no toóuk, ga ga, ga ga, Allar zikir goré, mane sokóttu faní za, manúic íba yó Allar sábab maze zaga faibo. Sóhi Buhárir maze hotágan asé. Toi insáf hoóde yían nizor loi nize insáf gorón mani nizoré gunáttu basai rakón, suafor hamor maze mocgul rakón. Allar loi insáf mani Allah bade honíkkar ebadot no gorón, Allar hókum bade ar honíkkar hókum no manon. Kuran Córifor maze asé, "ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون", endilla "فأولئك هم الكافرون", endilla dui tin ayator maze asé. Allaye nazel goijjé dé torikar ulda honíkkaye hókum goré, fáisala goré, héttor maze ítara fásek, ítara kafer. Yar baade Allar loiyóre insáf óiye dé Allar ebadot gorón, ar honíkkar ebadot no gorón, ar Allah baade honíkkar hókumoré no manon. Nizor loi nize insáf óiye dé, Allar naformanittú basón, Allar hókum mutabek solon. Foror loi insáf óiye dé, fororé duk no don, tokolif no don, héndilla malor etebare, gar etebare, izzot sormanor etebare. Ar foror insáfor maze arekkán asé dé, afosor maze duwá maincór dormiyanot fáisala goillé insáf mutabek ki gorón? Fáisala gorón. Toi Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye Amr ibne Asore híbar fuaye ei Misiror uggúa maincór fuar loi gura dura zibba dóijje dé eçé, uba zitte bóli, ibáye de asé, "Tui kiyólla añár uottú zitili, aññí uggúa izzot ala maincór fua", en hoiyóre, ubare ekkená gorí zulum ottisar goijjé ar, fokasoka goijjé, maiddór goijjé ar, yíanor bisar Amr ibne Asor fuaye goijjé dé. Umar rodiyallahu taala anhu Modinar maze hélafotor giyar maze asé, zimmadarir maze, íbar hañsé bisar diyér ar hozorottor maze aníyore Amr ibne Asor fuare ói zibá Misiri fua zibá bisar dil, íbar áta bodola luwa faiyé. Toi yar baade insáfor duara musolmanor dil etminan táke, musolmanore oinno koume zulum no goríbo, nizor bútore insáf tákile. Aijja añára Ruáingga koum zedún dukkót fori giyé goi, duniyar maze ze honó koume nizor mosálaré nize hól gorér, añára edda hottí hól gorí nofarir. Uikká mori zargói, uikká beijjotor, uikká bonor, uikká ziyólot, illa cíça cítta. Sáre mikká betalor maze añára fori giyé goi. Añárattún insáf adol yián zodi añára faito sailé, insáf adol age añárattú táka foribó. Ó, accá. Toi ehótalla bóli añí baiththá gorí félaillam, baiththár maze onora buzí lo, alem ulama ókkol zetará asé ítara nizor bútore insáf goró, modarasár maze insáfor sáte modarasa goró, dawot tobligor maze insáfor sáte goró, Kuran hádisor honó ulda ónne só, kalmar mani tani honó golot ói zargói né só, héndilla mosáile elóm sára honó ebadot gorí ore beggín nosto ói zargói né só, bekar ói zargói né só. Yar baade añára ze musolman eskulor maze fonná foridde asé, mastor ókkol, onora beci héyal goró, Kuran hádis zanibálla héyal goró. Héttor maze ze tin kisímma insáfor hotá añí hoiyí, nizor loi nize insáf, foror loi insáf, fore fore afosor insáf, ar Allar loi insáf keéngorí gorá foribó, híin eçe asé, héttu saáiyoré goillé faribá de, eéte duniya agagura bilbilailé fara zaito no. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.